Soifua manuia i lau Afioga Taite o lenei itula o le afiafi, o le viiga ma le faafetai i le Atua e le mafai ona faaitiitia lea i lona alofa ma lona agalelei. Ia e le gata ina taitai mai lou soifua o ona i le tatou atunuu tatou te mafuta i lenei afiafi. Ia ae i ai foi le talitonuga o lo o maua e le lautele o le tatou atunuu le soifua laulelei. Ia e faafeiloai atu i auauna paia a le Atua. So o lava se fatafaitaulaga i lenei atunuu ma lenei kelope. Faafeiloai atu foi i tama ma tinā matutua, faia le faiva o le taputapuaia o alo ma tama fanau o le tatou atunuu o feagai ma o latou faiva alofilima. Ia e le gata i lea o tuaasinasina o le tatou atunuu, o tupu ma ee foi o le tatou atunuu, ia o lo o faafofoga le tatou polokalame, ia aemaise ia tatou paaga masani, e le gata i luga o le tatou leitio nei, o luga o tatou upega tafailagi, ia aemaise foi i latou o lo o faalogologo mai i le tatou YouTube, ia le Facebook, ia e faapea foi le tatou Instagram o lo o i ai live stream le tatou polokalame. Ia faatalofa atu lou faatauvaa i lenei afiafi. Ia e faafeiloai atu foi i nisi o mafutaga foi Taito. Malie lava. Nisi foi o alo ma tama fanau o si o matou nuu o Vailele, ia po o tupu foi ma tamalii o si o matou nuu lea o lo o i ai i le mafutaga lea le suaga tama Vailele. Ia. Ia, faafeiloai atu i lo outou paia ma lo outou mamalu pe afai o lo o outou maua mai tatou faasalalauga ma le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, aemaise lau tama faaletonu lea o Mulipola Wayne, o le master, o le master. Faafeiloai atu i si ou uso i lenei afiafi. Na ua savalivali atu i lalo ia le susuga po o le tofa foi Fofoga Mua Wayne. Ia vaai ni ana fualaau faamautinoa i ai ni lelei fualaau a le tama i ua le alu fale. Ah. Malo le tanoa, lau susuga i le Malu o le Malo a Tumavao, faasalasala Ia, e moni au, tatou te lagona la le agaga vevii ma le agaga faafetai i le Atua. Aua o fea lava e oo i ai le taumafai a le tagata e gata, tatou te saili lava i le Atua, ae faafetai o lena foi e maua lelei e outou o alo o le atunuu o lo o faapena ona taimatalii, ia aemaise o malu o le Malo. E le faigofie ia le tatou o lava i le Alii e fesoasoani mai, ia e manuia ai le tatou galuega. Faafetai o lea ua maua se laolao lelei o lea ua ta feiloai i luga o peau ma galo le tautua a le Radio Samoa, ia aemaise foi la outou tautua mai e ala i Tulafono logologo puealiina ai le mamalu o le tatou atunuu. O le, na e silasila mai lau toe kamoe atu i lalo nei. I. Mo la toe avatu fuala o se manga. Oi lo foi. O oe langa e kali mai. Ia. Ma tu Ia. O le olaga le tatou te ola ai. Ia. Sao le tala le susuga le po le afioga foi le Archiepiscopo. Ia. Ia. Po o le a lou fia kamaa, po o le a lou malosi, na o le fai mai o le alii, ping, ping, uma. Ia tailo i ai, se i uma, se i ai se taimi ona ta lea o se ta pese foi lele kova ai si munu, so ka mo ke siaki le kama. A pale kei, a pale kei. O mo kua kua pa mai, sole, faapea o le koko lau kangau lau. O le mea lea lea na ou talosaga ai i le tamaitai pule ia Ane faapea foi le susuga i le faafeagaiga ia Se i fai se camera e fai ma vaai atu ai le kama i fafo. Ke ke ua, a, Mulipola, faamolemole, a, fai ma vili ifo i le kama e, e messenger ifo mai loa o lau oo le taavale nei te i ua, o lea ma te pisi i le ma polokalame i lenei afiafi. Ae le iloa atu ne i te i ua sulu le kama i lalo ma faapena. Ia, ae o le faafetai i le Atua. A, e pei o le isi lea vaega Taito e ese le, le taua i a tatou polokalame foi o le faatalofa i le atunuu. Tai. O le isi vaega ua itiiti lava misi le faatalofa, o uso ma tuafafine o lo o i le toese. Moni lelei. Pe afai o latou maua mai le tatou polokalame i lenei afiafi, ia e manatua pea outou i talosaga ma e i ai le talitonuga i le alofa o le Atua e mafai ai ona faataunuuina ia nisi foi o faasalaga o lo o tuliina mafuta ma aiga. O le tatalo, ia toe timata le upega. Ia aemaise foi uso ma tuafafine, ia aemaise ia le loaloa o le tatou atunuu i tama ma tinā matutua o lo o i maota gasegase. Ia, aua e moni lava e faapea o lea e maota gasegase le toatele, ae ona ou maua, o lo o faalogologo pea i latou ma faafofoga i a tatou polokalame, e le gata i lenei polokalame, a o le tatou leitio, ia e faafeiloai atu foi i si ou uso ia po o le tofa foi ia Fugalevai Maua ma le faletua ia Tala, o le tausi foi ia Tala. Ia, o si ou nephew foi ia Joseph Siule o lo o i totonu o le tatou falemai i Hamilton po o Tauranga i le taimi lenei. E i ai le faamalologa ia te oe Talii, maua le malosi, ia, ia, e, ia maua foi ia le, ia, se isi malosi faafouina, a, ona o lea sa lavea i le taaloga lakapi foi lele i, i le taimi o le ANZAC, ia la o lo o faataoto ai ia si ou nefu nei, ia o le tatalo lava i le Atua ia Faamalologa le Alii. Faamalologa. Toe maua lona malosi. Po o le a le malamalama foi lele o alii ma tamaitai fomai, ia ae o le Atua o le fomai sili. Pei lava o le fomai lea. Ia, pei foi o le, o le vaega lea po o le a lava foi le faaletonu o lenei tama o Seumanu. Ia, malie. O lo o alofa le fomai sili. Ia, o le faatalofa lena le atunuu. Ia, malo foi le tautua atunuu i lau Afioga Taito. O le Vailupe foi e tanoa, manaia, matagofie foi le faatalofa. O le mai alofaaga o le tamaitai Amelia Faamoana i lau susuga i le Malu o le Malo, ia ma lou faatauvaa. Faafeiloai atu i Tofina Amelia. Ia, mai Laumua Wellington, lau alu le latou savaliga i luga o le mauga ua ua ni Ai ni pāua, lafo mai. Lafo mai. Ai ni pāua. Ai ai ni o kou alofa. Ia ma. Ai ai ni o kou alofa, o ni pāua. Le a se mea, ia pau pau ia e oo i pale ata pei o le upu. O le o lau faalogologo atu nei foi lele i tala o le tau. Ia. O Wellington e lava ia. E ese le savili, a. Moni lelei. A ou faalogologo atu nei foi lele i le tala o le tau lea na faailoa mai e le tofa Fagamua. Ua fai si faateleina o le savili. Tautia. Ia, e fika la faamafaufau i ai i le savili malosi lava ia o Wellington e masani, a o lea ua toe siisii le... Ua ova atu loa le mea lea sa i ai. Lona uiga, e tatau ona i ai le faaeteetega i le tatou atunuu o le feoai e le gata lava ia i luga o le auala i savaliga, Ia. Ia o luga foi i alatetele i le faaaogaina o taavale foi ma o latou sa o lo o feoai ai. Ia lava. Manaia tele le tulaga lea ua oo i ai lau saunoaga Tuimanuvao i le mea lea o le age o le savili, aemaise lava e matautia mea o foi lele o o nofoaga taalaelae. A maua ai la oe i ina, ia e faaeteete, e le gata i lea o le lelea mai o le apa, o apa o le pasero, tulaga faapena, ia e mataala le taimi e te alu atu ai. Aua o lea ua vaavaai atu foi, e moni lava le moe ai Wellington latou i aso uma, o le savili lava la ma le matagi e pei ona e taua. Sole, au atu 140, 150, sole, i kilomita i le itula. Aua le gaugau le paua ae maumau ai le soifua. Kia, magumagu le upega, magumagu le upega, e toe maua le paua. Aga, aga o foga mua ua ou fai atu, alu e kofu. A ua alu atu ma oe ia. O toalua ma, ma Mulipola, ma aku le suafa, Wayne, ia. Ke i le valaau aku, valaau aku Wayne vasa lea. Ia. Mai po o a mai lau taavale. Fai lelei, lelei mai. Oso ifo le faamasiga i ngā i Ormiston. O la e i ai lau, lau okanga e fia mai. Fai atu, ke pole. Sole, e le i hako le 5 minuta o le faafekai a le tama. Na ua maua atu nga fola. Ke la ku la la e tootoo mai ai i fafo foi lele o fafo. Sau foi mai kong, sau foi mai. Ua alu foi, ua alu foi le uoka pe o tietie lau ia, ia Mulipola. E o a, o i voka. A lea ka sa whawhari. Mea o le le whaitete ma le usta. Ah. O le mea o isi taimi e whaata, e kākau ka kō e mawhai. Ae ogaoga ni mea tutupu mai ai. Pe a e le faalogo mo sa. O le isi lea faafitauli. Ia. Ia, aua e moni lava e faapea foi lele e le o se solitulafono le vaega lea o le uiga o fualaau. Ia lava. Ae i ai le isi tagata e le igoa loa fualaau ae oo ina faatele le gasegase. Ona ita loa soona tau ai solo mea i le fale. Sao lelei. Solitulafono le mea ua e fai. Solitulafono. O le mea la lea e fautua atu ai nai uso. O le Usikai. Usikai. E le faapea foi e fai atu o se isi itu. A ua e faafofoga foi i ni fautuaga mai tina o le aiga. Usikai, aua o le afu o tatou, o le ave e nai o tatou taitoalua outou nei, tuu i le falemai ae, a, ioe, pe a ova tele le faaletonu. E le toe aumaia atu ai pei o. Ia, malo lava faafetai, malo faafetai. O lo o tele foi ou tuatuagia o lo o feagai ai. A ua faaavanoa lou taimi o lo o alofa le tatou atunuu. Ia aemaise lava o le taulogologo i le mamalu o le atunuu, aemaise lava o Tulafono, leai se isi i luga o le Tulafono. Samoa le atunuu pele, ia pei lava ona faamatala atu, ua nofo sa Tuiamaa i la outou foi faafofoga foi i le Stasi o Tamalii ia Tumau, ia aemaise foi nisi o auso, o alo ma fanau o lo o galulue, ia fesoasoani mo i tatou. Pau lava le mea e fai e tatou, o le tatou usitai. E a mai le vaiaso Tuimavao? Faafetai Taito. O le upu moni o le vaiaso lenei Taito. Ia. Ia, se upu faafaigofie o le vaiaso faanoanoaga lenei vaiaso. Lofa e moni le. Ia, e i ai foi ma vaega o faamanuiaga. Ia, o le aso lava ia ananafi Taito ma le faafofoga a le atunuu. Ia. Ia, sa faamavae atu i si o matou aiga, ia, i si ou tuafafine matua. Oh, talofa. Faiilagi le folauga, ia, o le aso ananafi lea na lagomau ai ona o le saogalemu. E faatali ai le toe afio mai o le tatou alii, si ou tuafafine ia Fuaiupu Taumaoe Viki Peko. Lea sa fai ona toe sauniga i Magiagi. Alofa e. A o le aso foi ananafi, Ia. Matou faamavae atu ai i se tasi o toa foi o si o matou aiga. Ia, le tama ia Gaona ma Tauaina Filino. O le koiga lea, i totonu lava ia o le matou aiga, Ia. e tolu lava Gaono sa i ai. Sorry. O Gaono ma Tauaina, Ia. o Gaono Sale, ia ma si ou tama, Gaono Taumoe. Ia, e le mafai ona galo nei ia tama i totonu o si o matou aiga. O le aso la ananafi lea na matou faamavae atu ai i si o matou tama, tama ia Gaono. Ia, e avatu ai faamaisega i uso ma tuafafine, e le gata i nai ou uso ma tuafafine ma matou fanau, ona o si ou tuafafine, nai uso foi ma tuafafine faapea le loaloa o si o matou aiga sa te Matavui i Vailele, ona o le valaau paia a le Atua i si o matou tama. Ia, o le aso, lea na faamavae atu ai foi i nisi i se tasi foi o afafine foi o o nisi o matou aiga tau aiga i Vailele, ia le tamaitai ia Eseta Tuiavii Feau. A, ia o moomooga alofa, ia o faamaisega foi, ia e avatu i le aiga faavavau, a si ou uso foi ia Kelesi, ia Poamoeleolo Kelesi foi ma le fanau, ia aemaise foi ia uso ma tuagane foi o le tuafafine ia Eseta. Ia, ona o valaau paia a le Atua. A, o ia au lava ia Taitu, o faafitauli nei o le olaga e tutupu. A, ae tatou te faamoemoe i le Atua, aua o le lagi ma le ola e faavavau uma nei e tapenaina mo i matou. A, mo le tatou aiga, e le gata i lea o le tatou atunuu. O le uiga la o lau tala o faamanuiaga foi, e moi lava ua fai i lagi le folauga i latou nei ma le valaau paia a le Atua. A ua maua ai le avanoa matou te feiloai ai foi ma nisi o matou aiga. I Niu Sila nei lava ia, matou feiloai ma le tuafafine ia Lasela, ia, o le o si ona toalua foi po ia, po o si ona alii ia Titi ia ma le nofo alo, a, mai Ausetalia, tuafafine foi ia Sialei, ma nai o matou aiga. Ia o le afioga ia Teamatavui Fomai foi ia, ma si ona aiga. A, e ui lava la na feiloai i le Loifugato ma le ma le Loimatamalii. Faafetai i le Atua ua feiloai. Faafesagai. Ia aua e moi lava e fai mai na o le 3 itula pe fia e alu i Ausetalia ma Niu Sila nei foi. Ae seasea feiloai. Ua maua foi le avanoa matou te feiloai ma nai o matou uso ma tuafafine i si o matou aiga i Niu Sila nei. Maua sa matou mafutaga ia ma si o matou aunty matua ia Lesina. Ia, sau se taimi toe taliu atu i Wellington e tinā, faafualoa lou soifua. A, pei la o le uiga lena o lau faamatalaga, o nei vaiaso lava ia e fai lava si femoumouai foi o lagona foi, e i ai foi le taimi e faanoanoa ai, e i ai le taimi ua fiafia ai, maua ai le feiloaiga ma aiga. A o le tagata kerisiano lava ia, tumau lava, tumau lava le faatuatua i le Atua, o le lagi ma le ola e faavavau ua ia tapenaina. E vivii ai i le Atua. Sao lelei, a. E pei foi la ona ou taua, o si ou nephew lea lea o lo o taofia nei i le maota gasegase i i Hamilton pe afai ua ifo i Hamilton aua taulaga lea na i ai. Ia. E i ai foi le popolega i le isi taimi. Malie lava. Ae ua le mautonu foi, ia ae tatau ona tatou tumau pea i talosaga i luma o le Atua. Ia lava. Foai le malosi i le Atalii. Ia, o lau lea tala atu i lenei vaiaso, ae le mafai lava Taito ona le mafai ona tuua ia le valaau mai o le tatou atunuu ma tali vaega o lo o manaomia ai le fesoasoani i lenei vaiaso. A, o le vaega taua lea. Taito, po o le a le pisi, po o le a le femoumouai, po o le a le le lava, tali lava le valaau o le atunuu. Ou te aso atu vai malu i puega i le tatou atunuu. Pe afai ua i ai se vaega ua tuai laitiiti lava le tali atu i lou manaoga. A, ae i ai lava lou talitonuga, o lea ua uma ona tali uma a tatou valaau. Malo. Faamalulu atu ona ua i ai nisi o vaega sa toatonoa ai foi i lenei vaiaso i vaega foi faaleaiga. Ae faafetai i le Atua Taito o lo o maua le malosi. Maua le malosi e tautua ai le tatou atunuu. Ia, ma tali ai foi nisi o fesili, o manaoga, ia, o lo o finagalo le tatou atunuu e fia malamalama e le gata i le Tulafono, a o aiatatau e puipuia le tatou atunuu. Malo. Manaia, malo faafetai. Ia, o le lagona lava, faamaise le agaga o le Alii o le uso, tulou le suafa, paia ma mamalu tuumamao. Ia, o le soifuaga lava faapena. Ia, lea lava a tatou manatu i aoaoga a le Alii o tala atu o le tuugamau, o lo o i ai le olioli ma le fiafia. O lea ua tapena tatou, tatou tapena i le nuu uma ona saunia. O le ola e faavavau lea sa tatou maua. O lona uiga, a tatou manatu i ai, po o a lava mea e fetulini mai, o le usugafono tuua o le Malo, o lea ua tatou malamalama, faatalaleleiina i tatou pei ona e saunoa. O lona uiga, e tatou te vivii i le Atua, tatou te faafoi lava le viiga i le Atua, o ai lava e amia, tatou te vivii lava ma faafetai i le Atua. Ona o galuega sa ia faaaogaina ai le tama, o le tina, o le tuafafine, o le uso, ia aemaise foi o tuafafine ma uso, e faapena. Manaia le saunoaga lea ua i ai faanoanoaga ae maua foi ma le fiafia. Maua ma le fiafia. La e i ai le mafanafana faamaisega a le Alii. E pau lava lea o le vaega, Taito. Fai si ou faanoanoa i lenei vaiaso. O le ai loa e le aualii ia le oke pisi. Ae magae fai mai la koko fesio ia ki au fai faamalulu atu. So le le o se faifeau. Ah, Savea se kafao faalelei Samoa e le faia ni koe fesio i le taimi lenei. Se manu faamolemole. Ai manga online la ka manga kou fagoga se i online. Kua kou fagoga se i oo i le vaiaso fou. Se i oo i le vaiaso fou. Ia, la e le iloa ke pisi e vili mai. Se fai mai Savea se malie lou figa. Talofa e. Fesoasoani mai e ni mea leo ke sia. O faalogo atu lava kau ave. Se i loka ave i o i Samoa mai ge e koe sau. Ae faafetai foi la uso. Aua e moni ai faanoanoaga foi ma nisi o vaega o lo o pisi ai. Ae maua lava le ata i le vaiaso foi lele pe a valaau mai. E pau lava lea o le mea ou te faamalie atu ai ia outou nai ou uso. Ia, malo. E le mafai ona ou faia ni auala piopio e kape ai kou salaga e kou te magao ai. O le o mai e kongi kou salaga. Ia kou po o le mea. O le foi. E pei lava ona ou pese pea au. E moni lava e i ai le upu e leai se, e leai se isi, no one is perfect. Ah, leai se isi atoatoa. Ae a tatou manatu i le mea lea o le upu o le faamaoni ae mafaia, e ese le suamalie, ah, ese le suamalie o le mea lea o le faamaoni. Taito. Ia. E no one's perfect, e sao lelei lau saunoaga. E. Ae afai ua e fai soa, e fai ma lou iloa pe lau alii. Na, oh, o le, o le, o le kasi lea o le pupu. O le, o le kali ia. Ia. O le sela. Faafetai. Ioe, ioe. Faafetai. Ia, ua uma foi sou manatu, ua ou piiama i lou finagalo Tupuola, o le a tā mai a kasi ai le itu lea. A ua e manao loa e ave, ave loa. Ia, ua ua fai soo, ua fai soo. Ia, malo, faafetai. Ia, lafo atu Tupuola, se mea o tanoa i lenei afiafi, faafofoga le malu o le tatou atunuu. Faafetai. I le vaiaso lenei, ua fai si faatuputupulaia o le toatele o le tatou atunuu lea e le o usitaia le Matagaluega a Leoleo i luga o Tulafono o tatou auala. A, o le, o le upu moni taito ma le faafofoga a le atunuu, afai e te le o silafia Tulafono o le tatou auala, Ia lava. Faamolemole, aua e te fealuai. Sao lelei. Aisea? E lamatia ai le soifua ma le saogalemu o isi tagata feoai i luga o le alatele ona o lou le malamalama i Tulafono. Aisea ua e le malamalama i Tulafono? Lua vaega taito. Muamua, ua maua lou laisene, maua le auala piopio e le i faia ni au aoga, tulou le faafofoga a le atunuu. Lua, e le o i ai sou laisene. A, o lona uiga, afai e le o i ai sou laisene, ia, ua tatau ona e alu e fai lelei se aoga, ia e, te, ia e malamalama ai Tulafono o le auala, ona maua ai lea o lou laisene. Lua, afai o agaga maua lou laisene i se auala faaletonu, aua o le upu moni Taito, o lo o tupu. E ke kigaina. E ke kigaina. Manatua, i nai tausaga ua e le i mamao atu, lea na maua ai le toatele o nisi o tatou uso ma tuafafine mai isi atunuu. Ia lava. Sa faia faaauala sese o latou laisene. Ae maua ai kupu. Lea na toe maua ai, maua ai kupu. Ma e, ua ou faia le faamatalaga lea, ona o le upu moni lava, o lo o i ai ma nisi o lo o lavelavea ai. Ah, o le uiga o lau tala o lo o aafia ai. Afai o kupu isi atunuu, o lau fautuaga ia te oe, afai e le o kupu, faafetai. Ae afai o tupu ia te oe, e alu e toe aoga faalelei ina ia maua le saogalemu o le atunuu ma e le tatau ona toe faia. Ah, o le isi vaega o lo o i ai tatou, o a tatou magaala, ua i ai Tulafono ua uma ona faataatitia e le Matagaluega a Leoleo ma le Malo ina ia usitaia e le tatou atunuu. Ia o le a ta talanoa faamalamalama laitiiti lava le vaega lea. O le tatou faailoilo lea o le give way, po o le tuuavanoa i le auala, manino lava le Tulafono i le vaega lea. E le tuli ina ia tu lou sa, leai. E mafai lava ona migoigoi lau taavale pe afai ua e sau i le give way sign. E mafai foi ona e alu pe afai lea ua e mautinoa lelei o lo o kilia ma saogalemu le auala. O faigofie ia. Ah. Sosoo mai lea ma le isi Tulafono lea toeitiiti lava tai tutusa lelei e tau o le stop sign. Ah, fai mai ia le Tulafono e tatau ona tu lelei lou sa. O lona uiga, e te le migoigoi lau taavale foi lele pei o le tatou give way sign. Ah, e tatau lava ona tu lelei lou sa. pe se mea o le 3 i le 5 sekone, a ua e mautinoa ua tu lelei lou sa, e le o migoi pau tulou se upu faafaigofie. Ae le mafai foi ona tu lelei lou sa e oso loa, pe afai e le o saogalemu ma kilia le auala. Fai mai le faamatalaga a le Tulafono, ia tu lelei lou sa, mautinoa ua kilia le auala, ona migoi loa laia lea o lou sa. Vaai le faigofie, a, o tatou seki moli. E toatele le tatou atunuu e le o malamalama i le vaega lea. Fai mai le faamatalaga, se leaga matou o le moli lagumoli. O le upu moni, a, taito ma le faafofoga a le atunuu. E maua lau sala pe a e alu i le moli lanu moli. E tutusa lelei le aofai o le sala e te maua i le moli lanu moli ma le sala e maua i le moli lanu mumu. E lua la vaega e tatau e feteenai ai i le isi taimi le Matagaluega a Leoleo ma le atunuu i moli ia lanu moli. Vaega muamua, a faapea ia au lava ia. Fai mai le Tulafono, a alu atu lou sa i le seki moli, ae mumu mai mo, i le moli lanu moli, e lua vaega e te faia. Afai e te silafia o lo o saogalemu lou kolosiina o le seki moli lea, a o i lalo o le moli lanu moli, faatino le vaega lea. Pe a saogalemu. Pe a saogalemu, vaega la lea. Afai e oo atu lau taavale, ae pe toe mika le va o lau taavale ma le seki moli, a le alu lau taavale i le 50 kilomita, ae mumu le moli lana moli, e le mafai ma e le sefe pe a ku faafuasei le taavale. E le taavale i tua. E le taavale i tua. O lona uiga la, afai e ua iloa e le sefe ona tu le taavale, faaauau loa le faigamalaga. Ia, manaia. Ae afai i se vaega o le 5 i le 10 mita o la e kilia le auala, ae mumu le moli lanu moli, o la e mafai ma saogalemu foi ona tu lelei lou sa. A o le mea la lea o le mumu ma le moli lanu moli, e toe fafaga lou vai. E maua la lau sala i le vaega lea, pe afai ua e sopoia, a o la e ua mumu le moli lanu moli, a o la e sa tele le avanoa ma le taimi e tu lelei ai lou sa ma le saogalemu. Mo le silafia e le tatou atunuu, vaega ia e te e tatau ona e silafia, e silafia. A mai lau sala na moli lana moli, a e iloa i lou finagalo faamaoni, e le i sefe, lau fautuaga i le atunuu, finau. Okay. 28 aso le aumai e le Malo, e le Matagaluega a Leoleo ma le Malo, e mafai ona e finauina ai pe ua sao le faaiuga a alii ma tamaitai o le Matagaluega a Leoleo, pe sese. Afai e oo i le faamasinoga, e mafai ona avatu nisi o aka foi ia, le manatua le tele o tatou magaala ia o moli lea ua i ai cameras. Ah, na iloa ai laia lea, po o le mea o na e te finau sao, po o na e te finau vale tulou le faafofoga a le atunuu. Ah, faaeteete i le vaega lea, o lau lea fautuaga. Na ia le fautuaga. O le tatou moli mumu, mumu lava ia fai mai, ia ku. Ku. Ae le o le fai mai e mumu, ae toe fafaga lou vai. E 150 lau sala i le vaega lea. Ah, ma o sala foi nei faamolemole Samoa, o sala nei e seasea avatu e le Matagaluega ia te oe, a leoleo ia te oe, se avanoa e faapea e le totogia ai le sala lea. Leai, e mautinoa e avatu lau sala lea, e leai se, e le tuuavanoa le Matagaluega a Leoleo, e tatau lava ona totogi lau sala lea. Ia lava. Ah, o nisi o vaega ka le faataitai, o tatou fusipau. Ia. A le faia lou fusipau, tele o taimi e le tuuavanoa le Matagaluega a Leoleo ia te oe. Afai ua soona saosaoa lou sa, e le tuuavanoa le Matagaluega ia te oe. Afai ua e faaaogaina lau telefoni feaveai i le taimi o lo o e faafoeina ai lou sa, e le tuuavanoa le Matagaluega a Leoleo. O nisi nei o vaega mo le silafia e le tatou atunuu, e ono tuuavanoa ai le Matagaluega a Leoleo ia te oe. Afai ua faatuina lou sa, ae matauina e le Matagaluega a Leoleo ua uma lau warrant of fitness, ua uma foi le lesitala o le tatou taavale, e mafai e le Matagaluega ona avatu se vaega po o se 28 aso, po o le 56 aso, e fai ai vaega ia. Toe faafoi mai le sala lea na lafo atu ia te oe, ma le pepa e faamaonia ai ua uma ona faaleleia vaega ia, ona i ai lea o le vaega e mafai ona tape ma faaleaogaina ai le sala lea. Ae a uma le 28 aso po o a aso ia na avatu, ae le faia se mea, ia, fai mai loa le tala a le loomatua, sorry la uefa. Totogi lau sala. Totogi la lau sala lea. Ah, o le isi lea vaega ua faia e le Malo ma le Matagaluega a Leoleo, e le gata na faamama avega, ae toe tuu atu ia te oe Samoa le avanoa. Avanoa. Tele le avanoa. Lona uiga, afai e te le faia, maimau. A, o lou la faatamala, lea o le a totogi ai lou sa. O lou fealuai o na, ia, tailo. Tailo a i se isi leoleo e maua. A o mauaga oe. I, ave sao. Feula le kapalumi. E leai se avanoa. A uma feula koe feula. Feula faalua. O le isi lea vaega mo le silafia e le atunuu. So o se taimi lava e taofia ai e le Matagaluega so o se taavale i luga o le auala, e i ai le malosiaga faaletulafono ua ave i alii ma tamaitai o le Matagaluega a Leoleo e faatonuina ai oe e te feula i le tatou masini lea e siaki po o e faasuaava. Pe na taumafa la sau ava pe leai, ae a fai atu a le faatonuga a le alii po o le tamaitai o le Matagaluega a Leoleo e feula, i lalo o le Tulafono, e tatau ona e faia lea vaega. Ia lava. O le isi vaega, afai ua fesiligia ou faamaumauga, e tatau ona e faamaoni i le tauina sao o lou, ae le o lou fai mai, o lou igoa o Seumanu Ioane, a, a o Mulipola lea na fesiligia. Leai. Aua e i ai vaega o le Tulafono e ono molia ai oe i lou avea lea o ni faamaumauga sese ma le pepelo i alii ma tamaitai o le Matagaluega a Leoleo. A, le isi vaega o lo o tele na, na saisaitia ai le tatou atunuu, afai ua aumai se faatonuga mai le Matagaluega ia te oe e le mafai ona e toe fealuai i luga o le auala muamua, Ia. seia maua lou laisene ona faataga lea. Ia. Lua, seia uma lou faasalaga o le seiina o lou laisene mo le 3 masina, po o le a lava le vaega ua avatu e le Matagaluega e le mafai ona e toe fealuai ai i luga o le auala. Faamolemole Samoa, e tatau ona e utagia ma e usitaia lea faatonuga. Aisea? Ia lava. Afai e maua oe ua e le usitaia le faatonuga lea, a o lo o e fealuai i le taavale, e le gata ina toso le taavale, Ia. Pe fai mai o lau taavale, taavale o le faifeau tulou, faifeau o le taavale po o ai lava, e toso lava i le Matagaluega a Leoleo. 28 aso lea la alokaina ai. Lua, o le a totogiina se tupe tele e toe aumai ai le taavale lea i fafo pe a uma le 28 aso. Tolu, o le a e ku loa la le faamasinoga i le taimi lea. O lona uiga, tele lava le ogaoga ma nisi o vaega e ono, e ono saisaitia ai le atunuu. Ae afai la na faasa oe, pe le i faasaā foi oe, ae faatu oe e le Matagaluega a Leoleo, a e sola, pe ke faaii ma faia tatou mea foi tau ua kogaki ea po o a. Malie lava, ia, ia. 3 masina, e pei lava se vaega o le 6 masina lea o le a loka ai a tatou taavale. Ia la. Ma e tu ai i luga o le faamasinoga. O vaega uma nei Taito, e mo le saogalemu o le atunuu. Malie lava, moni. Afai e te faamaoni ma e usitaia vaega o le Tulafono, muamua e leai se vaega e ono molia ai oe, lua e leai se vaega e ono faasalaina ai oe, tolu ma o le vaega pito sili lea ona taua ia te au, e faasaoina le toatele o soifua ma faasaoina le tele o le saogalemu o le tatou atunuu i luga o le auala. Manatua avetaavale, o lau matafaioi, o fusipau, o le pasese, o lou fusipau, o nofoa le fanau. E i ai nisi o le tatou atunuu sa valaau mai i Samoa, faafefea au, tulou le gagana o le a faaaogaina, faafefea au le i ai ia le maitaga po o le mai tinā foi, o lo o maua le maitaga. Ua le ofi fusipau, tulou. Pe i ai foi se vaega e ono lamatia ai ia le saogalemu pe a tupu se faalavelave. O lau fautuaga, saili se fesoasoani mai alii ma tamaitai fomai, pe i ai se vaega e mafai ona e fealuai ai e aunoa ma le faiga o le fusipau. Lua, afai faatoa fai sou taotoga tulou, po o lou fatafata, po o se vaega foi lea alu ai le fusipau, po o lou laualo, o lau lava fautuaga, aumai se pepa e faamaonia ai ua i ai se vaega e talosagaina ai, e le tatau ona faaaogaina le fusipau. O le isi vaega e le faapea e 5 nofoa o le tatou taavale, ae toafitu pe toavalu tagata e o ai. E matautia. O le? Matautia. Na faia e le palagi tulou, po o Saina po o fea foi na e fai mai ai lou sa. 5 nofoa, 5 tagata. 5 tagata. Ae le o le fai mai e 5 nofoa, ae fai mai leai. 5 le pasese ma le, ma le, ma le avetaavale, leai. 5 nofoa e aofia ai ma le numera o le avetaavale. 7 nofoa e aofia ai ma le avanoa ma le ma le nofoa o le tatou avetaavale. Manatua Samoa, o nisi nei o faafitauli, lea ua fai si toatele o le tatou atunuu o lo o faasalaina ai. O lo o fai foi si toatele o le tatou atunuu o lea o lo o te tu ai i luma o le Faamasinoga. Afai e le o i ai sou laisene, ua tatau ona sue sou laisene i le taimi lenei. Manatua o lo o i ai a tatou polokalame ia o lo o faagasolo e maua ai le fesoasoani mo le tatou atunuu e le gata i le laisene amata, o le laisene lona lua po o le restricted, laisene lona tolu, maua foi ia avanoa e faaliliu ai laisene mai Samoa po o nisi atunuu o le Pasefika mo le tatou atunuu. A o lau lava ia fautuaga faamolemole, a ua e maua le avanoa, faaaoga le avanoa. A, ona ua fai si toatele o le tatou atunuu sa tuuina atu ai le avanoa, peitai ua latou faamaumauga. O le afu la taitu. Leai se avanoa, a no tago atu lava kolosi faamumu lou suafa e te fiu e te toe valaau mai, e le toe maua sou avanoa. Aisea? Ona o lo o toatele le tatou atunuu o lo o faatalitali, o lo o tatou lisi faatalitali mo a tatou avanoa. O le isi vaega lea o lo o tupu ai ia le tele o faalavelave, o le feoai i le laisene o le tatou atunuu. I lau na tilotilo taito i lenei vaiaso, i faalavelave ia i luga o le tatou auala, o lo o fai si faatuputupulaia o le faalavelave lea o le pule o le soifua. Aemaise lava ia alo ma fanau talavou, ia aemaise foi latou ua ova atu i luga ma le 50 o latou tausaga, fai lava si toatele o le tatou atunuu, e le gata i Samoa lava ia, ia a o nisi o atunuu o le Pasefika ma le lalolagi o lo o tatou maua i Niu Sila nei. Manatua, maua le avanoa e faatalatalanoa ai nisi o faafitauli i lou aiga, i nisi o Matagaluega a le Malo, o nisi o Faalapotopotoga a le tatou atunuu, ia e mafai ona fesoasoani i mafatiaga o lou mafaufau po o lou aiga o lo o i ai. E manatua taito ma le faafofoga a le atunuu, o le pule le ola e le o le iuga lea, e le o le tali foi lea o nisi o faafitauli. O lau fautuaga faamolemole, e saili se fesoasoani. Afai e te silafia se tasi i totonu o lou aiga o lo o aafia, tatau ona e talanoa ai. Ua ala ona ou taua le vaega lea o le pule o le soifua, taito ma le faafofoga a le atunuu. O nisi nei o faalavelave e o i ai le Matagaluega a Leoleo, pe afai ua i ai se tasi ua pule le soifua. Ia, o lau la ia fautuaga faamolemole i le tatou atunuu, saili se fesoasoani. Talanoa so o se tasi. La foi e pupuga le tatou laumoli. Pupuga le tatou laumoli le faasusua tulou foi le faafofoga a le atunuu. E gusu ka laumoli ma ta talatalanoa. Pe afai e i ai nisi o le va o vaega o faaletonu ai lou mafaufau. Afai lava ou te iloa e le oo i ai lou malamalama, e tele le avanoa e mafai ona ou sailia ai se fesoasoani mo oe. Ia ma le isi vaega, sauaga i totonu o aiga. Ia. O lea e tupu pea. E, tupu e le o moe le fili. O lo o tupu le tele o taimi. O le faanoanoaga ona o lo o aafia ai ma alo ma fanau. Tama ma tina o le fautuaga, afai o i ai nisi o faafitauli i totonu o lo lua aiga, saili se fesoasoani. Ae faamolemole aua ne i i ai se vaega i se soligatulafono e faaolima ai le tasi le tasi, po o nisi foi o le fanau. Soli ai le Tulafono. Soli ai le Tulafono. O le upu moni, taito ma le faafofoga a le atunuu, e kuva e lua le Matagaluega a Leoleo i nisi o sauaga, i le tele o sauaga ma sauaga uma o lo o tutupu i totonu o aiga. Aisea? Ona o le saogalemu. Manatua, o le aafiaga o le fanau i le taimi lenei, e afua mai i taimi ua mavae. O lona uiga, ua tatau ona i ai se avanoa e faagata ai sauaga ia ma isi o faafitauli. O vaega e tutupu i le taimi lenei, e toe makimaki ai ia le lumanai. O lona uiga, a fai e i ai nai faafitauli, fai se auala filemu. Talanoa i se tagata e te iloa e maua ai se filemu o oe ma lou aiga. Ae aua e talanoa, tulou le gagana la faaaogaina taito. Aua e talanoa i le aufaikala. Ia, ae. Ke la koe ke fia ola, ae la ku oki ai. E le i ke le i oo mai lau taavale, ae ua i luga o le Facebook ma le Instagram. Oi luga, oi luga o le telefoni. Ioe, o lau fautuaga ia i latou o lo o maua le avanoa e sulufai atu ai nisi o le tatou aiga po o aiga o uo, faamolemole, e tatau ona e faaaloalogia lo latou manaoga aua ne i iloa e se tasi. Pau lava tagata e tatau ona e talanoa ai, e le gata i le Matagaluega a Leoleo pe afai o i ai ni sauaga o lo o tupu i soligatulafono, a o nisi o Matagaluega ma Faalapotopotoga e saili ai se fesoasoani mo i latou. O lau la lea fesoasoani pei ona ou taua, Tele ia o faafitauli, ae pei o isi lea vaega o lo o tupu tele i le taimi lenei, sauaga i totonu o aiga, aemaise lava le va o matua ma fanau, ia o uso foi ma tuafafine. Se lelei lava le tau upu i le isi taimi. O leaga e manatua, e i ai isi vaega e le gatusa ai outou finagalo, e aoga lea mo le lumanai o le aiga. Ae i ai isi fusuaga, a e leai se lumanai o se aiga e maua ai. Ia, manatua Taito, o upu talafo, e i ai le vaega foi lele o le Tulafono e le ono aafia ai oe. Ae afai loa o le a i ai ni vaega e te faamata'u ai se tasi i upu lafo ia, Soli le Tulafono. Ua e solia la le Tulafono. Ia lava. Ae afai loa ua i ai le vaega ua le gata ina lafo upu ae faatino loa nisi o sauaga, tele la le aafiaga o oe. O lau fautuaga i tina o lo o valaau mai, faamolemole, aua e te valaau mai ia te au pe maua se fesoasoani e aveese mai lau mataupu mai le Tulafono po o le Faamasinoga, pe afai ua alu i totonu. Aua ou te tau atu ia te oe, ia, o lau tali faigofie ia te oe, ou te fautuaina oe aua e te faia lea tulaga, ma e le, ou te le fesoasoani foi i te faia lea vaega. Ioe. Ia te au afai ua i ai se vaega ua e toe alofa i le toeaina po o le fanau, i se sese sa o latou faatinoina ia te oe, talanoa i lau loia ae le o au. Aisea? Ia te au lava ia, e aoga foi le oo i luma o le faamasinoga. Ia. Timata ai le upega ma fai se aoaiga. Malie lava. Pe afai ua tupu soo ae leai se, se fofo o le faafitauli. Faamolemole la, ua ke valaau mai ia Siki se faamolemole e mafai ona e fesoasoani koe aveese mai lau mataupu leai o le tali faigofie ma le puupuu. Leai. Aisea? Ou te alofa i lou saogalemu, ou te tilotilo i le lumanai o lou aiga ma lau fanau, ma e ou te alofa foi i le sa faatinoina le soligatulafono, ina ia maua se fesoasoani mo i latou i le lumanai. Ah, taito. Matagofie tulaga lea ua oo i ai, matagofie ua tele tele le mea ua agai i ai lau saunoaga, ia aemaise foi o lo o faapena ona faafofoga mai le mamalu o le tatou atunuu i tafa e fia o Kelope o mo le soli o le Tulafono. Pe lava ona tau tu pea tatou, e leai lava se isi i luga o le Tulafono. Ah, ia o tatou oo mai i le pule o le ola. O lea lava e i ai fesili e oo mai i le taimi lenei. Pe foi ona e tanoa a Tumanavao, o le a se fofo? O le a se fofo? Ia ua le iloa foi po o fea o le a tatou agai i ai. Ah, afai foi, e pau lava le tulaga o lea agai i ai alo ua mafaufau o le agai sao lava i malu o le Malo e faasoa i ai. Ah, ia, e moni lava tatou, ia, tulou ia, o le a le aafia foi le pitolaau a le aufaigaluega paia a le Atua. Ah, ia, e manaia foi e mafanafana foi se taimi foi e faasoa mai ai. Ia, a ia aʻo lava, alu sao lava, e vili lava leoleo e faasoa ia. E le i oo. Ia, ua ou lave tala e tanoa, taito lenei afiafi manu le te manatua. O le isi lea vaega e tatau ona faaeteete i ai le tatou atunuu. Ia lava. O lau lava foi fautuaga lea sa masani ona ave foi i le tatou atunuu aemaise foi i auauna paia a le Atua, ona o lo o tupu. Sa tupu taito. Moni le. Moni le. I le avatu o fanoga o le Ekalesia po o nisi foi o lo o sauaina. Ia. Ia, ae tatou nofonofo ma taumafai e fofo i totonu, foa le mea i totonu o tatou lava aiga. A o lau fautuaga faamolemole, afai ua i ai se soligatulafono ua faatinoina, faamolemole e tatau ona faafesootai le Matagaluega a Leoleo. Leoleo. Manaia. O le matua manaia. Fai isi fuafuaga a le Ekalesia po o lau susuga i le faafeagaiga po o nisi o vaega, ae aumai le mataupu ina ia maua se fofo. Manaia. O le tele o nisi o le tatou atunuu, ia, e talitonuina ia auauna paia a le Atua, faafetai. Ma e avatu foi lau faamalo i auauna paia a le Atua o lo o faafofoga mai i le tatou polokalame po o so o se tafa o lenei lalolagi. O lo o i ai le fesoasoani o lo o latou avea ina ia o tatou aiga. Ae tou te silafia foi tatou, ou te faafetai i auauna paia a le Atua e valaau mai ia te au. Siki faamolemole, e mafai ona e sau se i fai se tatou faatalatalanoaga ma le aiga. Manaia, manaia tele. O i la, fau ai loa ma le tatou faaiuga, po o fea le vaega e ono oo i ai le tatou mataupu. E avatu le faamalo i auauna paia a le Atua i le latou foi pitolaau o lo o fesoasoani i a tatou aiga. E te silafia tatou ma le faafofoga a le atunuu, o le tele o i latou nei lea e tele na pule lo latou soifua, ua i ai vaega ua latou tusitusia ai mafuaaga. Yeah, yeah. Ae o lau fautuaga, afai o lo o i ai lou mafaufau e faatinoina le vaega lea, o lau fautuaga e taofi, toe mafaufau, saili se fesoasoani. E le o le tali lea o faafitauli, e le o le tali lea o puapuagatia o lo o oo i ai lou soifuaga i le taimi lenei. E i ai lava le fesoasoani ma e i ai le vaega e maua ai se toomaga mo oe. Manaia tele. Ia, o le, o le upu lea, ioe, e moni lava, tatou te o i le talalelei, a nofo i lalo, toe mafaufau, fesili i le Alii. Ae lako e lako foi ma lau fesili, o le a le taimi a toe fesili ai ua pogisa atoa le mafaufau. O le a le taimi la a toe fesili ai i le Alii, pe a faapea o la ua oo i ai, leaga commit lena o le a pule le ola vaeane le faafofoga. It's a bit too late, ah. Fai si tuai. Atonu ua ke maua mai ia Tumulao. Ae pau lava, ia, tuu atu pea i le alofa o le Alii e tuumusu pea. Ia, aemaise lava o le tupulaga. E le gata foi o le tupulaga ua oo foi i tagata matutua, aemaise o le tulaga e latalata i mea i lau vaai, o le mea lea o le ma o le mea a le tiapolo. Oh, tasi lena mea e oo i ai, le va o le tama ma le tina, ia o le va o matua ma fanau, tulaga faapena. Ia, ua oso ai lagona sese. O lagona sese la lea e pei ona e taua mai Tumulao, e ogaoga lava le mea e tutupu mai ai, pe a le toe nofo lava i lalo, toe, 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 toe tali lava oe ia oe, toe, toe tuu atu sina avanoa laitiiti i lou mafaufau ma e fesili i le Alii, alofa mai. O le isi lea vaega Taito, faafofoga le atunuu, o le solitulafono, lou fautuaina lea o se tasi e pule o le soifua. O le upu moni ia. E fanau mai le vaega lea. I le upu faa-Peretania foi o le bullying lea e i ai nei. O le, ia, o le faapalopalo. Ia, ma tele o i latou, manatua ua i ai nisi o i latou e faia le vaega lea, o le, o le, o le fautuaina lea o le pule lou ola ma ave i ai upu mataga ma upu leaga foi lele. O la fautuaga i le tatou atunuu, ia faaeteete le vaega lea. Aua a faamaonia o se vaega lea ua e faia ua afua ai le pule o le isi tagata, e i ai vaega e ono aafia ai le Tulafono. Matagofie, manaia le aumaiga o le amataga i le aumaiga o le va mea o mo taavale, a, le laisene, o ituaiga laisene e tago i ai, ia ma le tulaga faaalatua o nisi tulaga faapena. Ia te au la, it's not worth it, a, tulaga faapena. Manaia, o le isi tulaga faamolemole se i toe, ona o le tatou taimi, o lea e lava sina taimi toe oo ai sau saunoaga. O le o ma a mauaga le isi taavale o fesili o fatu o au o au o le leoleo. O le a le laisene lena e te falo ai? Ae aumai o le learner, a, se manaia, ae leai se isi o koga o ia, a, e manaia toe oo i sau saunoaga i le tulaga pe mafai ona fealuai toatasi le learner, a. Manaia, faafetai Taito mo le faamanatu. Faamalamalama gofie ia o tatou laisene. O le learner e faaaoao ai lau aveave i luga o le auala, ae tatau ona i ai se tasi ua i ai se full laisene ua lua tausaga pe ova atu foi talu ona i ai lea full laisene. E le mafai ona e fealuai i lou learner ae maua oe i le Matagaluega a Leoleo, a o la e i ai le full laisene ua 5 tausaga o i ai, tulou le gagana, a o la e tau le ua. E leai le vaega lea. O le tagata lea e nofo i ou autafa ma le full laisene, e tatau ona i ai lona malamalama ma o lo o i ai foi lona malosi o lo o lava le malosi. O le uiga o lau tala, e le o faasuaava. E le o ea mai luga o se isi paneta ona o le tatou aisa po o le maluaga tulou le faafofoga a le atunuu. Tagata o la e sau o la e malamalama e talanoa atu talanoa mai. Talanoa mai. Sau E le o i ai, ioe. O le tagata lena e tatau ona nofo i ou autafa. Tagata e tatau ona ma le O le tatou lena lena. O le lena foi, e ta loa le 10 ua saga e toe fealuai i le tatou auala. Tonu lava ua e maua mai Tumualimao. Tusa pe i ai se tagata e full laisene i ou autafa, e le mafai lava ona e toe fealuai mai le 10 seia oo i le afa o le 5 i le taeao o le isi aso. O le lena foi, e le mafai ona e alu ma feaveai ni au uo po o sau pea. E le mafai. Ioe, e le mafai ona e alu ma ave i sau spare tulou. Leai. E mafai ona e alu ma feaveai tagata na, pe afai o i ai lava se full laisene i ou luma. Ae afai loa e leai se full laisene, e le mafai. Malolo lelei i le fale. E sau koa ma le fale. E te fiu e te finau i le Matagaluega a Leoleo. Ae afai ua e solia le Tulafono, ua e solia, pau lava lea. E mafai ona e talosaga pe afai na o oe lea e ave taavale o le tou aiga ua learners, ae oso se mai o se isi o lou aiga, po ua i ai se faalavelave faafuasei, a ua leai lava ma se isi, ua uma ona e valaau i le Matagaluega a Leoleo po o le Fuimu po o le fomai e leai se fesoasoani. E ala ona ou faia le faamatalaga lea, leaga ua i ai nisi o le atunuu sa ou taofina, ae i ai ma ia mafuaaga faamaonia o le faalavelave faafuasei lea na ala ai ona latou tagofia le taavale. E ese le manaia o le vaega lea. A, lua, o le tatou laisene lona lua. O le laisene lea, e mafai ona e fealuai ai na o oe, Ia. e aunoa ma se tagata o lo o i ai se fulu laisene i ou aukafa. Okay. O le laisene foi lea, e mafai ona e avea ai ni pasese, Okay. a o lou aiga o lo o faamoemoe ia te oe i vaega e fia faatinoina o le totonu lava i o outou aiga dependents a, Ia kele, ia. a o nai ou matua, Ia kele. o uso po o si ou toalua ma si au fanau. A, e kele ke au ia pe fia ingi o toalua tulou, a o le vaega tau ia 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 e malamalama i malamalama i Tulafono. vaega ia. A, Ia kele. e mafai ona e avea i totonu o lau taavale. Ia. E le mafai ona e avea ingi au o. Ia. Ia. E sa foi si pea alii seu manu Laisene ma lona lua. foga mua ma Ia. ioe, e sa Ia. i le laisene lona lua. Ai, A o le laisene lona lua foi lea, e gata lona malosi i le 10 i le po, Ia, uma se loa. oo i le 4:30 i le taeao. Vave ao. Ah. Ioe, o lona uiga, sole, Ia la a e fai o ke ka, fa la e ka le lima la e fealuai ai lakou e. Ke ofo, ke ofo. A laisene lona lua. Ioe, ioe, sole, kuku mai kua, oso mai kong. Ah. Ia, o le laisene lena, E. e le mafai la ona e fai ai vaega ia. A ni e la manaia kele. E ke oo loa i le full laisene, fai mai loa ma le kala a le isi toeaina, lalolagiga le pule ai oe. Ai faaikeike, faaikeike, Faaikeike. faaikeike. E i ai lava Tulafono, a, manatua, ua ala ona ou fai atu o lalolagi lea e te pule ai. Pule oe po o feaveai. Manaia kele. A, pule oe po o fia, fia taimi o le vaveao e te fealuai ai. E, ua nei ova le pasese. Ua nei ova le pasese. E i ai lava Tulafono lava ia o le fusipau, o le pasese, a, ia, o tatou magaala e tatau ona e usitaia ma le saosaoa faatulafonoina. A, ia, o le isi la vaega, o le tatou laisene Samoa. Ia, aia kele. Le sau mo i Samoa. Ah. O ke akaaka aua e fai lava si paoa o le tatou laisene Samoa le i ai. Ia, ia. Manatua, o le a toe faavavevave atu. Manaia. O laisene Niu Sila lava ia mai le laisene muamua po o le learners seia oo i le full laisene. E ono oo atu i le 2 tausaga mai le amataga seia oo i le faaiuga, faatoa maua lou full laisene. Okay. E sue lou laisene muamua 6 masina Ia, ona faatoa sue. mafai lea ona sue le laisene lona lua. Ia, e uma le laisene lona lua, e 18 masina faatoa mafai ona sue lou laisene lona lua, o lona tolu. Ah, seia vagana, ua faaalu sau 250 e fai ai le vaega lea e tau o le defensive driving, ona tipi mai lea o nai nisi masina, ae uma ifo lava, ua ova ma le tausaga. O le laisene Samoa, e fai i lau aoga e pei lava o le laisene muamua o le learners. Ah, maua nei lou laisene lea, va i aso e 5 po o le 10 taunuu mai lou laisene foi lele Niu Sila. O tua o le laisene Niu Sila lena, ah, se i faasino atu i le mamalu o le atunuu. O tua o le laisene, fai mai. Ioe, si kiakia, vai laisene au 10 tausaga. Fai mai le faamatalaga le i tua, e tatau ona i ai se supervisor. O le uiga o le upu lea supervisor, se tagata o lo o i ai le laisene, full laisene Niu Sila, e mafai ona lua feoai. O le uiga la o lau tala Taito, a uma nei lau suega lea muamua, ae 10 aso mulimuli ane, taunuu mai lou laisene faapea i totonu, i totonu o le meli, e mafai lava ona e oso mai le isi aso e sosoo ai, sue lou full laisene Niu Sila. Aveese ai loa ma le aiaiga lea i tua. O le uiga la lau tala, mai le laisene muamua e i Samoa lava ia, seia oo i le full laisene, e mafai ona e maua i totonu o le masina. I lo le tolu le Saoloko oe. Ngai lo le tolu le whaakari ai. Ia nga avatu lea ma lau fautuaga i le tatou atunuu. Se i faamolemole Samoa. Te fika wha le mafaufau ai oe o le tagata kerisiano mai loko. Malie lava. O se mea sao le mea lea o lou nofonofo nei te le i oo i Samoa ae aumai lou laisene Samoa i Niu Sila. Ah. Very unfair. Ia, e moni ea ma faamaoni lea mea ua e faia. Ah, Sorry Tulafono. Ke ofo ia ke e ma le mawhai ngai. Alofa mai, alofa mai ia Tumu Se faamolemole, faafaigofie le galuega. Ah, aua o isi o le tatou atunuu. O lea e maua le laisene Samoa i o Samoa. Sorry. Le nofonofo atu i au ki Le malu, le malu se faamolemole. Ia, o le tama ka ua tolu mai ona laisene i Samoa. O le malu. O le isi, o le isi la lea vaega e fautuaina ai le tatou atunuu. Ia tatou laisene, e tatau ona faamaoni lona faatinoina. E i ai Tulafono a le Malo o Niu Sila nei ua uma ona faatulaga ma faataatitia ia aua tatou laisene i Niu Sila nei. Ah! Malo. Malo faafetai. Faafetai tele lava o le agaga faamalo ma le agaga faafetai. Pea lava lau talanoa atu i se taimi e le selu atu mamao, taimi e tōtō ai, ae e manaia ni mea o lo, ni lagona o lo o faapena ona e tanoa e saunoa i ai. Faafetai tele lava e te tausaafia, e te fiafia, ia ma kiliva mai ai ia se message e manaia mo le atunuu. Ia aemaise foi pau lava le, le augani atu, tulou, tumamao, o paia ma mamalu i le atunuu, e le faatonuina e taua le malu o le atunuu. Ae malumalusia aa o le laau vaeane le faafofoga atu, o le usitai ma faalogo ese le manaia. Sao lelei lava. O ke usitai lava, o lou usitai le itulafono, e le iloa po o le a se isi upu e toe fai atu foi lele i lota ita agaga foi lele ma lagolago atu ia outou. Lea a outou gapatia tou te omai e taumafai mai, ia paga ia e soli a tulafono isi. A o lenei afiafi fia talanoa pea. Ae momoli atu le faamalo ma le faafetai. Ia alofagia e le Alii ia faatumu pea le utu ia maua pea le meaalofa a le Alii ma agavaa ua aumai i lau susuga. Ia manuia foi le faletua ma le nofo alo. Puipui le Alii ia te outou galuega uma o lo o outou fitaituga. E le faigofie, e le faigofie. A o le tagata lava e matau i le Alii ma alu i le Alii, e le tuulafoia lava lo outou soifua ma lo tatou ola. Saunia le Alii, se isi laolao lelei tatou toe feiloai ai mo le taimi nei. Alofa tele atu le faletua ma le nofo alo, manuia foi faiva o totoe i lau kiina, aemaise foi le vaiaso muamua, manuia foi le Sapati a taeao. Ia outou tumamao, agai i luga o ala, aua ne i afea se Atua o le ala, le Atua soifua, puipui lou soifua, faataunuuina i maota ma laoa. Manuia foi malologa i lenei po, ia faamolemole e le faatonuina tumamao, ia ui atu pea e fai atu se tatalo ia Seumanu ma Mulipola, ia na. Feuka liga. Feuka liga. Ae avatu ia sau saunoaga mulimuli. Tai, tai, tai. Tai mo le Pau lau fautuaga i le atunuu, taito. Aua ne i seetia oe Samoa i, a, Tai. i le tatou talie foi i lenei afiafi. Aua o le upu moni lava, a oo loa i vaega o le Tulafono ma le faatinoina o le galuega, Faafetai. le faaaiga le faiga o si a tatou mea, tulou, a faafofoga le atunuu. Ko lou pulou Tumolevao. Faafetai. O le agaga maualuga lava ia, e le gata ia malamalama le tatou atunuu i Tulafono, ia a o lau aiatatau. Manatua tatou ma le faafofoga a le atunuu, e i ai avanoa e te finauina ai le amiotonu pe afai ua le sao le faatinoina o le galuega a alii ma tamaitai o le Matagaluega a Leoleo. A, manatua, 111 o le tatou numera lea e valaau ai le Matagaluega a Leoleo i se faalavelave faafuasei o lo o tupu i le taimi lenei, o lo o lamatia ai le saogalemu o meatotino ma le soifua. 105 o le tatou numera lea e le gata e mafai ona e faia i luga o le tatou upega tafailagi, ae mafai foi ona e viliina i tatou telefoni, ia e lipotia ai nisi o vaega i le Matagaluega a Leoleo, ae le o se faalavelave faafuasei. 021 191 0849, maua le fesoasoani mo oe e si ou atunuu pele i lau lava gagana mai le tau auauna faatauvaa, faamalamalama vaega o le Tulafono, aemaise o lau aiatatau i le atunuu. Ia, o lau tatalo Taito, maua pea lou soifua laulelei, a o feagai ma tiute o totoe o lenei afiafi faapea foi le tatou atunuu. Maua le tatou atunuu se weekend fiafia ma se weekend manuia ma le saogalemu i le alofa o le Atua. Faamagalo le atalii pe afai ua i ai se upu ua le tautamalii i lau faafofoga Samoa, ai o se aga foi ua le tautamalii i lau silasila. Tatou feiloai le vaiaso fou i le alofa o le Atua. Soifua ma ia manuia. Faafetai. Soifua ia ma Tumolevao, alofa atu. Soifua ia. Soifua.